IDimbaza yeyona ndawo yayinegalelo kuqoqosho ngethuba likarhulumente waseCiskei. Amawakawaka abantu ayephangela kule mizi-mveliso ilapha. Kodwa kungoku nje kusele iindonga zodwa, nazo ziyaphela kukutyhuthulwa. Ulwaphulo-mthetho, indlala kwakunye nokucotha kweenkonzo eziza eluntwini sele izezona zinto zivamileyo kule ndawo. Ngoba aba bantu bebe-employed phaa bebekwazi ukuza apha bazothenga bebaninzi. Ngoku into esiyifumanisayo yi-crime eninzi. Ookhansila ababonakali, sibagqibela ngokuba bakhampeyinayo besithembisa yonke into. Xa sibavotela umntu angabonakali eofisini, angabi loncedo. Ukanti nokunikezelwa kwezindlu ngumngeni nalapha njengakwezinye iindawo. Zikhona izindlu zesibonelelo kodwa uninzi lwazo zange zakhiwe kakuhle. Kungoku nje ezinye zazo zakhiwa ngokutsha. Silisebe sikuqwalasele ukuba le nto yokumane kulungiswa kwezindlu eseze zakhiwe noko kukuchitha imali karhulumente ngendlela engekho rayithi, kuba le mali ibhatala indlu enye, ibhatala imali yezindlu ezimbini kwindlu enye. Abahlali bale ndawo balujonge ngamehlo abomvu ulonyulo, banethemba lokuba kuza kubakho utshintsho olungcono emveni kokuba bevotile. NdinguLubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eDimbaza.